Ani ama tak sikla sogo naidi bo si. Chwngle mela se naiya bo se, bole mela naini se hal hal. Taklai ni nukya kho ble. Ang je bosor ani nukya kho ble. Tak 6ta se kaya kho. Tei 8 minute baki 6ta bosi. Tak se mela thangani hal hal. Bappa re bappa. Jampa de jampa. Tei masa mela yong. Tabok hinkhe wahi purana. Obo wahi purana nogo. Nogati go mui sungma tongjajago. Nogati si hai ama pha mui le kothok jase. Wok ha. Bupha bai tini khe thapra rw rw jani hena mui. Mui sopamani bupha bai thapra rw se rw jani hena tini. Omo hwnkhe la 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 wng tong langkha. Sabai bo joto dol hi sako. Bo masa loge tongjak ani. Naidi mela, mela thangnai no mungsa soboya ani bata mela thangsa si. Tani le bibising toi charoi tong phaiba, toi phaiba mo mama. Chajaknai yapha, nana tiyapha pai tongdi ta gift. Clip rok phano, matiya rok phano. Bo se mungsa si toboya. Khoksa sa si swbai boya pho. Mangnang buini gari kaithang mangnang nai pai pai mela bo. Chana rok sa pai chalaya. Ini loge thangnai rok khe, borok khe ta pai. Borok khe kwai cha pho, bo hwnkhe phai pai pho. Mela ble thangkhai. Phai phai. Omo bag twlang thang. Tani bagwi ba twlang thangkha. Bag khali khe toi phai phigo. Khwnani bata hele sok tonglai laha. Khwna ta bo norokno saya kho ang. Sano sabo pho. Cinema tisago. Ani cinema no bui naigo. Nwng mobile kotor no ma phro khe nwng bo naigwi mannai. Sano sabo pho. Siya bo vlog rok khe. Khwna mono ama rogwi charo bainai. Kwbangma nainai tongko. Hello, good morning everyone and happy Hangrai jotono. Tabuk bajai tongo 10ta. Finally ang bo tukugwi paikha, phano twi kutung bai. Tabuk kisa jaiti gusti rokno khunugra nai tong tini rok, tini ani jaiti gusti rok bai malai rok bai nai. Ani amano khulumnai ko. Ama! Ama! Ani amano se gayab. Ama kwrwi ble. Ama! Birthday girl khe khulum tongha. Vlog tisai tongo. Pon vlog. Oh, five pe himbe. Ehe, mairok simi charwnai. Ashirbad rwnaini mwkhang se nukjakliya ble. Chaknai. Tini birthday girl. Joto nogo berai beraiwi khulum tongo. Botol twijak. Kolokma khe bagwi tongma, khe kwrwng khe sai kaham mai tongdi. Baba khe. Dukan nok nai kho. Ha. Bazar de thang sidi. Tabok khe ani baba no khunui tongo, ang bai baksa baksa tei se barok ma khunu bai nai di. Masa masa khe nukjak bai nai tabok. Buti kanya omo khe. Twma rok he ashirbad rwgwi tong ani baba hai khunju krak krak khe ang khana sok laha kisa pha buchiya. Omo khe cameraman khunui tong ha tabok chini Amrita. Boni poroi phai tongo. Omo khe toi diba.